Experts. Cuando el cliente reporta un ruido extraño en la lavadora, inicialmente se podría pensar que el problema proviene de la caja u otros componentes internos. Sin embargo, en este caso específico, la causa se encuentra en una pieza que se había desplazado de su posición. Para solucionarlo, se retira la tuerca número 13, o media, según el país. Se desmonta la polea y se coloca correctamente en su lugar. Luego se verifica que el resorte esté cumpliendo su función, presionándolo hacia adentro hasta dejarlo ajustado. Después se vuelve a colocar la polea y se realiza la prueba tanto en el modo de lavado como en el de centrifugado, comprobando que el ruido ha desaparecido y que el funcionamiento es mucho más suave. Para asegurar un resultado correcto, se reinstala la tuerca y se realiza el ajuste final. En esta lavadora ya se había realizado una reparación previa en la parte superior de la transmisión, donde al retirar el aspa se puede observar la posición correcta de la pieza, identificada por una flecha que debe apuntar hacia el tornillo correspondiente en la tina. Se colocan nuevamente los tornillos y se procede a levantar el equipo para instalar la correa de forma adecuada, asegurando que la polea quede correctamente alineada. Posteriormente se revisan los tornillos del motor drive, encargado de realizar la transición entre lavado y centrifugado. Se recomienda colocar el equipo en modo centrifugado para que la palanca encaje correctamente y así ajustar los tornillos firmemente. Finalmente, se verifica que todos los componentes estén en su lugar: la correa, el motor drive, el capacitor que permite el arranque del motor y la bomba. Una vez completado el armado, se levanta la lavadora y se realiza la prueba final. Se enciende el equipo, se confirma el encendido de la luz indicadora y se inicia el proceso de lavado. Se puede escuchar la válvula del motor drive encargada de permitir el ingreso de agua, confirmando que el sistema está funcionando correctamente y sin ruidos anormales.